Yukot-yukot nga mga estudyante ha kolehiyo nga natikang ha mga pamilya nga makuri an panginabuhi an nakatalaan makakarawat hin cash assistance yana nga tuig. Ini in katapos aprubaran an 2.7 billion pesos nga pundo para han Tulong-Dunong Program kon TDP ha ilarom han 2026 General Appropriations Law. Sumala kan House Assistant Minority Leader ug Eastern Samar Lone District Representative Christopher Sheen Gonzales, an nasabi nga kantidad in mas hitaas hin 700 million pesos kumpara han 2 billion pesos nga budget han programa dida han tuig 2025. Gintagan hin duon ni Gonzales nga an pag-ursa han pundo in nagpapakita han determinasyon han Kongreso nga maayudahan an mga gastuson ha kolehiyo, partikular na para hiton mga estudyante nga nagtitikang ha kablas nga pamilya. Naglalaom kami nga ini nga bulig pinansyal in makakaiban han ihap han mga estudyante nga napipiritan humunong pag-eskwela tungod han kakulang hin kwarta, siring ni Congressman Gonzales. Basar han datos han Second Congressional Commission on Education, upat ha kada 10 nga Pilipino nga estudyante ha kolehiyo an diri nakakatapos ha ira kurso. Ini hin haluyo nga may-ada polisiya nga free tuition ha mga state universities and colleges kon SUC ngan local universities and colleges kon LUC. Sumala naman han Philippine Institute for Development Studies o PIDS, an mga nangunguna nga rason han pag-drop out han mga estudyante amo an grabe nga kakulang ha pananalapi o kinahanglan mamiling hin trabaho agod makabulig ha pamilya. An Tulong-Dunong Program in maghahatag hin direkta nga bulig ha mga estudyante nga namimiligro bumaya ha ira pag-aram. Bisan kon diri hini nga programa masasalo an ngatanan nga gastuson, dako ini nga bulig agod magpadayon hira ha ira pag-eskwela, dugang nga pahayag han magbabalaod. Ha ilarom han aludaydayan han Commission on Higher Education kon CHED, an mga kwalipikado nga benepisyaryo in makarawat hin 7,500 pesos kada regular nga semestre, o kabug-osan nga 15,000 pesos ha kada tuig nga pag-eskwela. Agod magin kwalipikado, an aplikante in kinahanglan nga naka-enroll ha usa nga undergraduate degree program ha mga pribado nga kolehiyo nga kinikilala han Commission on Higher Education, o kon di man ha mga SUC ngan LUC. Labot pa hini, an benepisyaryo in diri dapat nakarawat yana hin iba nga student aid program tikang ha national government. An Tulong-Dunong Program in nakabase ha mandato han konstitusyon nga himuon nga accessible an edukasyon para han ngatanan nga Pilipino, labi na ha mga iginkukuri an kinabuhi. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.